Bienvenido a Universo Sonoro. El día de hoy, después de un largo día, vamos a relajarnos. Ponte ropa cómoda, toma un traguito de agua y relájate. ¿Estás listo? ¿Lista? Acuéstate. Permite que tu cuerpo encuentre su posición natural sobre la cama. No intentes acomodarte perfecto. Solo deja que el peso del cuerpo se entregue al colchón. La noche ha llegado, el día ha terminado. No hay nada más que resolver ahora. Todo puede esperar. Cierra los ojos suavemente. Comienza llevando tu atención a la respiración. Inhala despacio por la nariz, llenando el abdomen, sin forzar. Exhala lentamente por la boca, como si soltaras un suspiro largo, pesado. Hazlo otra vez. Inhala. Pausa breve. Exhala, dejando que el cuerpo se hunda un poco más. Ahora permite que la respiración se vuelva natural, silenciosa, lenta. Con cada exhalación, el ritmo interno disminuye. El corazón late más tranquilo. La mente empieza a bajar la velocidad. Nada que hacer, nada que pensar, solo respirar. Imagina que todo lo que ocurrió hoy está apoyado sobre tu pecho y tus hombros. Responsabilidades, conversaciones, preocupaciones, dolores físicos o emocionales. Visualiza ese peso como una capa que cubre tu cuerpo. Con cada exhalación, esa capa comienza a deslizarse. Cae lentamente por los costados del cuerpo. Se desprende y desaparece. Exhala y se libera un poco más. Exhala y el cuerpo se siente más ligero. No necesitas cargar nada esta noche. La noche es un espacio de descanso, un espacio donde el mundo no exige nada. Lleva ahora la atención a la cabeza. Relaja el cuero cabelludo. Relaja la frente. Permite que cualquier tensión se derrita. Los ojos descansan profundamente. Pesados, inmóviles. Afloja la mandíbula. Deja que los dientes se separen ligeramente. La lengua descansa sin esfuerzo. El cuello se suaviza. Los hombros descienden más y más. Los brazos se vuelven pesados. Desde los hombros hasta los codos. Desde los codos hasta las muñecas. Hasta la punta de los dedos. Siente el calor natural del cuerpo.
Ahora el pecho. Respira lento. El abdomen sube y baja suavemente. La espalda se entrega al colchón. Cada músculo se afloja. La cadera se hunde. Los muslos se relajan. Las rodillas se sueltan. Las pantorrillas descansan. Los tobillos se liberan. Los pies se vuelven cálidos, pesados, inmóviles. Todo el cuerpo está suelto, completamente suelto. Si hay alguna molestia en el cuerpo, no la rechaces, solo obsérvala. Imagina que cada molestia es como una pequeña sombra. Con cada respiración lenta, esa sombra pierde intensidad. Inhala suavemente. Exhala. Y la sombra se hace más tenue. Inhala. Exhala y se dispersa. Ahora imagina que una brisa nocturna atraviesa el cuerpo. Una brisa fresca y suave. Esa brisa entra por la cabeza y recorre lentamente todo el cuerpo. Donde pasa, alivia. Donde pasa, enfría tensiones. Donde pasa, calma. La brisa sigue bajando hasta los pies. Y luego sale, llevándose todo lo que sobra, todo lo que pesa, todo lo que duele. Imagina ahora que estás flotando sobre un lago en completa calma. El agua está tibia, oscura, silenciosa. El cielo es nocturno, sin ruido, sin movimiento. El agua sostiene tu cuerpo sin esfuerzo. No necesitas hacer nada, solo flotar. Cada pensamiento que aparece es como una pequeña hoja que cae sobre el agua. La hoja se aleja sola. No necesitas empujarla. Si surge un recuerdo, se disuelve. Si surge una preocupación, se aleja flotando. La mente comienza a quedarse sin palabras. El espacio interno se amplía. Más silencio. Más oscuridad tranquila. Ahora imagina una luz muy tenue, como luz de luna. Esa luz desciende lentamente. Toca la parte superior de la cabeza y al tocarla apaga cualquier pensamiento restante. Desciende por el rostro, por el cuello, por los hombros. Cada zona que toca entra en un estado más profundo de descanso.
La luz baja por los brazos. Hasta las manos. Desciende por el pecho, por el abdomen, por la espalda. Baja por las piernas, hasta los pies. Ahora todo el cuerpo está cubierto por esa calma. La respiración es tan lenta que casi no se percibe. El cuerpo está completamente inmóvil, seguro, protegido. La noche te envuelve. El silencio es más profundo. La mente se vuelve más distante, como si te alejaras suavemente, descendiendo por una escalera invisible. Y ahora simplemente te dejas llevar. El sueño llega sin esfuerzo, como una marea suave que cubre todo. Ya no necesitas escuchar. Ya no necesitas pensar. Solo descansar. Y poco a poco, te quedas dormido. Profundamente dormido. En completa serenidad.